Mwaswera bwanji amalaya anzanga kwina kulikonse kumene muli. Cliff Chinyama, chigawo cha kumasana. Ndakhala ndikusalira bwino zomwe zikuponyedwa pa masamba anchezo social media, pomwe ndakhala ndikuona ndithu ma activists amene apeza ndithu platform yotherana zinthu zakukhosi. Ndimaona ngati kuti we can do better than zomwe tikuchitazi. Ife kukhala ma activists Malawi amatidalira pa vuto lina lilonse lomwe lingathe kukumana nalo. Amalawi amabwera amatilowera kuma inbox ndikutilongosolera, ife ndikunyamula mavutowo ndikubwera nawo ndithu pa platform ya social media, pozindikira kunati pa social media ngakhale azisogoleri amatha kuonapo ndikupezapo zinthu za nzeru zoyenera kusintha ndikumasintha zonse ndithu amakhala kuziona pa social media. Koma sindikuchiona chinthu cha nzeru kunena kuti pano nthawi ya kampeni inatha, nthawi yomwe anthu amakhala ndithu akugebana inatha, lero social media ikakhale platform ya ma activists kuti azitherana zinthu zakukhosi. Inoyo si nthawi yonena kuti awa ndi ambali yakuti, awa kapena ndi ambali yakuti, awa sangagwire ntchito. Koma nimaona ngati kunena kuti nthawi inoyo ndiyonena kuti kodi boma lomwe lilipo panoli tingalithandize bwanji kuti lizichita zokomera Amalawi onse. Pali zinthu zambiri zomwe tingathe kupanga contribute through social media, zomwe azisogolera chaka maonapo aziona kuti pali ma activists anzeru amene ndithu akupangapo kanthu kufuna kutukula dziko lawo. Koma ndikuona ngati kuti azisogolera amenewa atati aziona kumanena kuti pa platform anthu akunyozana, kulankhulana zinthu zosakhala bwino. Nditha kuona kuti zinthu zimenezi ngakhale chikhulupiriro kwa azisogoleri kandi andale kandi anthu wamba amene timanena kuti timawayimirira chitha kuwathera. Chifukwa ye atha kungoona kuti zinthu zonsezi zikubwera pofuna kupeza ma benefit, personal benefit, zomwe sizingakhale zinthu zabwino. Kwani tikamabwera pa platform ya social media timakhala tikuwauza Amalawi kunena kuti ndife anthu omenyera ufulu, amene tinazipereka ngati mmene ndithu anayitanidwa azibusa amene amakhala akulalikira uthenga wa Mulungu, kulalikira uthenga waonena kuti anthu akapeze chipulumutso, uthenga owaziwisa kuti mukachita ichi ndi tchimo, ndi mmenetu alili ngati activist. So anthu ambiri mwina makhala akubwera ano amatha kulankhula mawu amaoneka ngati onyoza, mwina kunyoza azibusa amene kapena kunyoza ma activists. Zina mwa izo amachitisa kuti anthu ngati amene wazinyoza ndi zinthu ngati izizi zomwe zikutani kuti zikuchitikazi. Andi ndikanakonda kunena kuti ma activists tiyeni tikhaleni pa malo amodzi, timvane chichewa chimodzi, kulankhula wedi imodzi, andi zinthu zathuzo zikhale zomangirira dziko lathu lino inde kuti lipite pasogolo, kuti azisogoleri amene ndithu alipo panowa tiapase upangiri ngati upangiriwo ulipo mkati mwathu, tiawunikire kuti pochita izi dziko lathu litha kupita chani kuti litha kupita pasogolo, than kumabwera pano kumafuna kuti yayi ife ndi amene tinagwira ntchito kapena yayi awo sanagwire ntchito anali mbali iyi. Ndikuona ngati zinthu ngati zimene zizi sizingatitengere patali. Iwo amene akuoneka ngati kuti anali mbali ina ali nakonso kuthekerako kuti atha kupanga chani kodi contribute maganizo awo
ziko linolo ndikumatani kodi ndikumayenda bwino. Ifeso amene timaonesaso ngati kuti tinali mbali ina tikuyenera kupitiriza kupereka maganizo upangiri wabwino onena kuti ziko lathu lino lipite chani kodi lipite pasogolo malo modulirana pakati kuti awa ndi ambaliyo awa ndi ambali ino. Zimene zitu ngati Amalawi sizingatitani kodi sizingatitengere patali. Andi ndikukhulupirira kuti ngakhale aziso boma lomwe lilipo panoli lomwe lili la DPP silingakonde kunena kuti tizikakhala tuna kuti awa mapanga zakuti ife timapanga zakuti. Ndikukhulupirira kuti silingatani kodi silingakondwe chifukwa chonena kuti ngati ndithu Professor Arthur Peter Mutharika anawina nsanje tuchitipa ndikupeza mavoti chipani cha DPP chinawina ndithu ndi almost 50% ndiye ngati isali 60 chakuti ndiye titaonena kuti DPP yomweyo ithaso kukhala yosangalala mwina oloita zawina 2030 ndi 80%. Izi zingachitike bwanji? Zichitika pololerana ponena kuti anthu ena amene amatha kukhala ndi ganizo lena kumayamikira zipani zina ngati tikuachitira zinthu zabwino amene achaso atha kubwera ndithu kumakhala akupanga kusapota DPP. Ndiye izi ndikunena chifukwa chani? Ndikukhulupirira kunena kuti atsogoleri akuluakulu achipani aboma lomwe likulamula panoli sangakondwere ndi kugebana, sangakondwere ndi kunyozana, sangakondwere kuti wina anene kuti ine ndine ndiye woposa awa. Zimenezozo sangakondwere, koma atha kukondwera ndi kupanganso attract anthu ena ngakhale amene asanavotere boma la DPP. Munjira imeneyoyo pakungofunika kupanga chinthu chimodzi, chilankhulo chimodzi, mawu amodzi, kupititsa dziko lathu lino msogolo. Inde platform iyi ndanena kale ndi platform yabwino, koma itakhala platform yolakwika ngatinso tikuyigwiritsa ntchito molakwika. Activist ndi wabwino, koma utakhala olakwika ngatinso tikugwiritsa ntchito motani kodi molakwika. Pokhapokha ndithu ndikunena izi Amalawi akazazindikira akazakhala ndi chikhulupiriro kuti anthu awa amabwera mu zina longofuna kukhutitsa mimba lawo, Amalawi azatitsika. Tiyeni tisamale ndi malankhulidwe athu. Ngati tinatumidwa ntchito yolankhulira Amalawi, tiyeni tiyigwire mosamala, tiyigwire ndithu mwachikondi, tiyigwire ponena kuti Amalawi amene timatchula pakati pathu kuti ndi amene timayimirira azipeza phindu kuchokera pa zinthu zomwe ifeyo timalankhula. Thank you.